Gêm nesaf nawr ar cair I fi'n. Gêm blwyddyn 11 rhwng Ysgol Hwlffordd a Bryn Celynnog. Bryn Celynnog yn y glas a Hwlffordd yn y piwsadi. In the Year 9 boys camp competition, the next games expected that all will be the quarterfinals. Tie 1, pitch number 1. Bryn Celynnog a Whitchurch. Felly y dyfarnwr yn dechrau pethau fynd. Y cic. Yn mynd dros yr Yslys. A fe fydd yn lein I Bryn Celynnog. Bale yn rhydd wedi mynd nôl, felly pêl Bryn Celynnog yw I. A gwaith gwych yn ardal y dacl fyna gan Hwlffordd wedi ennill y kick-osp. Y Bale yn nwylo Josh Leiter. Pas allan i'r asgell. Cyfle nawr os gallu gael y Bale I fynd, ond na, wedi mynd mlaen o'r dwylo. Mae'r Bale. Felly sgrym nawr I Bryn Celynnog. Sgrym wedi wneud hyn. Spin bach fyna. Ond cicio'r Bale. Mae Bryn Celynnog yn wneud. Ble mae'r Bale nawr yn mynd I fynd? Mlaen o'r dwylo. Ond y dyfarnwr napus hwnna am dacl enfawr gan Daf Williams ac ennill I nôl. Cyfle nawr I Hwlffordd. Sgorio cais ag yr ariol y gêm. A dyna cais gwych gan y tîm yn di a Borffor. Ar ôl y tacl enfawr na gan Daf Williams. Gwaith gwych yn ardal y dacl. A cais yn dod. A trosiad am ddod gan Conor Wesley. Ac yn llwyddiannus. Felly y sgôr yw 7 pwynt I ddim I Hwlffordd. Dechreuad da, unwaith yn ragor i'r tîm o Sir Benfro. Wedi cael twrnament ardderchog hyd yn hyn. Cic dda wedi mynd nôl o dwylo Hwlffordd. Lan yn cystadlu am y Bale oedd Harvey Thomas.
A bydd y lein yn cael ei taflu mewn gan Bryn Celynnog. Tackle dda fyna gan Caio Jones. Ceisio dal y bel i fyny ond na. Lawr â nhw. Gwrthrycio fyna nawr, ond y chwaraewr Iwan Griffiths yn cael ei gliro allan. Cic trwy nawr gyda Bryn Celynnog. Ollie Thompson sy'n ôl yna, y bel wedi mynd mlaen o'i ddwylo. Tamed bach, y broblem off y bel fan hyn, ond y chwaraewyr yn cario ymlaen. Llinell amddiffynol gryf fan hyn nawr. Cic dros y top, dim byd arall mlaen. Y bel yn dwylo Hwlffordd. Dros y bel mae Bryn Celynnog. Ollie Thompson yn ryddhau. Chwaraewr Hwlffordd. Un ar y un. Pwy fydd yn ennill y cais yma? A cais gwych yn y cornel i Harvey Thomas. Chwaraewr dan 16 y Scarlets. Cais gwych unwaith yn rhagor i Hwlffordd. Felly y tosiadau ddim yn llwyddiannus, felly y sgôr yn aros yn 20 pwynt i ddim. Bel nawr yn wylo Bryn Celynnog. Ceisio Lledaenu, Bel. Iwan Griffiths, efo'r tackle yna. Unwaith yn rhagor, y llinell amddiffynol yn solid. Iwan Griffiths ar tackle. Ceisio cael y chwaraewr i lawr. Gwrthrycio nawr gan Hwlffordd. Roi'r pwysau ymlaen ar Bryn Celynnog. Hwlffordd dal, ond cic bant gan Bryn Celynnog. Cwrso nôl. Mae Daf Williams ar y bel nawr. Ochr gamu, heibio un chwaraewr. A mewn am y cais. Nacri, dal wyth o da. A fi fydd yn cais i rif 11 Hwlffordd. Conor Wesley. Cais gwych. Cefnogi gwych fyna. Daf Williams heibio 2-1. A wedyn yn danlwytho'r bel i Conor Wesley. A trosiad yn un dda i roi'r Hwlffordd. 19 pwynt i ddim yn y blaen. A dyna'r hanner. Llawer y bwrlwm yn y hanner cyntaf yna. A'r Hwlffordd sydd ar y blaen ar ôl 7 munud.
Felly Bryn Celynnog sydd am ail ddechrau'r gêm yma. Yn erbyn yr Hwlffordd. Hwlffordd 19 pwynt i ddim ar y blaen. Ollie Thompson sydd ar bêl nawr. A nafod fel pace merchant. Dwylo da, unwaith yn ragor. Ochr Gami a'r ffig bas. A y ddechreuad perffaith i Iwan Griffiths a Hwlffordd. A'r cais yn dod o dan y pist. Iwan Griffiths pencampwr chess yr ysgol yn Olson. Sicr gwybod sut i wneud y symudiadau cywir ar y cae rygbi. Wesley yn ail ddechrau, ond y cic dim ond yn mynd ambell i metrau, felly cic rydd fydd i, ond na wedi dod ymlaen 10 metr. Felly cyfle nawr i Bryn Celynnog. Ond y bêl wedi mynd ymlaen o ddwylo. Taflu bêl i bant. Dim ond gostaffu amser unen. Ma' nhw'n gweud fan'na. Llisgrym nawr. Conor Wesley a'i bêl yn ei dwylo. Ond y pas slac fan'na. Ciso chwarae, o dyna ni eto. Daf Williams yn dangos beth mae'n gallu gwneud gyda'r bêl. A wedi rhedeg holl hyd y cae. Ond cais arall i Hwlffordd. A sicrhau lle nhw yn y rown nesa y cwpan. Felly y sgôr 31 i ddim i Hwlffordd. A Wesley yn ail ddechrau fy cic hir mewn i'r ail ar 20. A mae'n mynd i fod yn gicos. Nadi. Dyfarnwr ddim yn meddwl bod nhw wedi dal ymlaen i'r bêl yn ddigon. Bryn Celynnog o dan bwysau fan hyn. Wesley ddim yn apus, be digwyddodd oddi bant y bêl fyna. Na, cicio'r bêl, bant mae Bryn Celynnog, cwrso maen nhw'n wneud. Pwy sy'n mynd i gael y bêl yma? O, Bryn Celynnog wedi gwybod bêl, felly cyfle unwaith yn ragor. I rif 30, Cafi Thomas. Harvey Thomas yn ymestyn i goesau. A dyna ni. Cais arall i'r Hwlffordd. Cais arbennig yn cornel y cae. Y trosiad heb yn dros tro yma. Felly fi fydd y sgôr yn aros. 36 pwynt i ddim.
Davies O'Brien fydd yn ail ddechrau fan hyn. A fe dyma cais cyntaf y gêm i Bryn Celynnog yn syth o'r ail ddechreuad. A cais wedi dod o'r diwedd, ond rhy hwyr bydd hi. A'r sgôr yn 36.7. Felly Bryn Celynnog yn ail ddechrau efo'r cic. Cic da uchel iawn. Y ddau dîm wedi cystadlu, ond Hwlffordd gyreithodd y bêl yn gyntaf. A oes cais arall am ddod fan hyn i'r tîm o Sir Benfro. Allan i O'Brien. Chwilio am rhif 23, Iestyn Predi. Dadlwytho da fyna. Josh Leighton. Sefyll mewn fel maswr. Oes modd i Bechgyn Bl.11, Cymru Gwyndy, neu i ffordd i cael 3 ysgolch yna. Cymru Gwyndy, blwyddyn... Yr ryddid nawr efo Hwlffordd. Chwilio am y bwlch. Slater. Cario'r bêl i mewn. Manny Davies yn golli'r bêl fan'na. Felly a yw cyfle ola nawr i Bryn Celynnog. Lledu'r bêl. Dim llawer opsiwn gyda pawb o flaen y bêl, ond wedi chwilio'r y gwagle. Ond Hwlffordd sydd yn gweithio nôl fan hyn. Tackle dda fan'na gan Iestyn Predi, byth yn rhoi lan. Gwrthrycio da iawn fan'na gan Hwlffordd, unwaith eto yn ennill y bêl nôl. Bêl yn dwylo nhw. A dyna ni. Y sgôr derfynol. Ysgol uwchradd Hwlffordd 36, ysgol Bryn Celynnog 7.